Horas marihamu saluhut nada mangdainang huria na pinarhamaul di Tuhan ta Jesus Kristus. Dison hupatu pahami do songon bohal jamita tu minggu paupator dung Epipanias tanggal 2 Februari 2025 anggiat marlapatan non tuhamu akan nama kobasi jamita di ibadah minggu di tanggal 2 Februari 2025 nanengro. Jamita di minggu papat todung Epipaniason denet do isian pesalmen bidu tolu pitu puluh sada pesalmen pitu puluh sada mamuk kasian ayat sada rori ayat onom huzahamatu hamusaluhuna ommahatana risi marha porusat tuhodo au ale Jehovah daktagabo murak au saliling-lilingna sailua humma au marhite-hite hati gorammu jala palua au sai paeleng mapinggol mutu au jala urupi au sai homa gabe partano batu adiau tau inganan bongotakku toktong nunga pola di perbagaho urupam mau ai hodo partano batu aku jala haporosakku ale di batakku sai palua ma au siat tangan ni parjahati siat tangan ni pargeduk dohot siwahik gogo ai hodo pakirimokku ale Tuhan Jehovah nalumni rohaku sian sietehehokku nang mangucat de tu hodo au siap bortian hodo si parmudu au siap butuhan idainang sai hodo toktong pujiokku. Amin. Ido anggo sahat nihata ni natar surat di pesalmen bidu pitu puluh sada ayat sada rodi ayat onom damang dainang mabuhay jamitaon hubab masada barita mardongap poda na tu marhadomuan tu hatorangan ni turpuk manang tema ni minggu paupat todung Epipanias di baritahon di sada partikian adong ma kapal laut na harom uju mabuan penumpang sia sada inganat tu inganan na asing bodohonon hampir sudedo penumpang ni kapal li na agwak kosa jala gabi mau di lauti alai mangihutok baritahon adong main na tulu halak na selamat jala gabe terdampar di sada pulau naso berpenghuni saliling terdampar di pului saya martangyangi manasida asa diramoti debata jala anggiat asa adong nian nauboto keberadaan nasida di pului anggiat boy ruar siap pului jala mula musaitu hutanabe amanginang dungadok piga-piga ari manghutup baritai setoktong do berjuang nasida boha asa tetap bertahan hidup ahape naboy dipangan ima dipangan nasida aha naboy diinum ima diinum nasida ima diparsaulihon boha asa boy tetap bertahan hidup jala dangat turaparon manang uason di pulau naso berpenghuni i jala dinganani di pauli nasida masada sopo-sopo perlinggoman sian udah dohok lasniari jala asa unang ngalian nasida porngin nai ditutung nasida ma akkahau na jonok tu sopoi asa gabe tunglas pamatangna sai martangyang ido nasida na tulu asa tung diurupi debatan nian nasida ruar siat pului manak piga-piga ari dung dipului nasida serap do nasida na tulu martangyang alai lam leling tinggal holas sahala nama sian na tului na setoktong martangyang anggo na dua nai nga didokbe toy ma dang ditangi hodde batabe tangyang asadang adong lapatan na behita martangyang ayang gumartinangi do debata diak katangyak tadang disob behita tapasoma mana martangyangi inna na duwe rupani alayang guna sa sahalak na sa toktong martangyangi toktong do dijugul honi ba na martangyang jala pos do perohana di pangurupion ni Tuhani. Singkat cerita amanginang di sada borngin songon nasomal di pangulu maapi marhite na manutung hau asa tunglas pamatang nasida dak sadeleleng tarpodo matong nasida dina tarpodomi natului matchay gugu dottong alugo manang badai hati hai hinorhon ni alugo na matchay gugu pola sape habang akagara ni hau na tinutungan nasidai sahat tu sopo-sopo inganan perlinggoman natului pola sape hona tutung do sopoi topu matong hehe nasida natulu jala ruar ma sia sopo naung hagorani Roma dua halak
nasohea be martangyangi nin namat memang tuk suasido rohani Tuhanon bereng mani malapatan na saya martangyangi ho inna matulungan na nasa halahi ngana perlinggo mata ikut luja nama hitamu saya paulihon saya martangyangi ho tu Tuhan unak ko mangurupi hita ruar siap pulon mangaramu hita pe asa unang matutuk sope dang ratu hani paso mabah na martangyangi inna matulungan ne tak pola dia lusi dongan na saya martangyangi hata ni dongan na duai hohom do ibana balik sa pujung do ibana tu sada inganan las martangyang ibana sisi huruk didok molope matutuk sopoi siap pamotuamu dari Tuhan saya sahak masak kakmu inna ibana marupani ditangyangi ubegi roma dongan dana duai saya lalak dope porsea ho tutuhani jolman alwaho doho horwa inna ma tak pola dia lusi na martangyangi rupani alus nidongan nai mangihu hamok kadongan dung mariak pagi adong mandi ida nasida sada kapal motor na mekmet nang sadar dipului patur las matong rohana sida di lujung mado pak kapali alani las ni rohana dungin ako manasida tu kapali gay belasima dalan na ruar siap puluh naso berpenghuni dung di kapali nasida roma sahalak manukun tu napuna kapali asyadia di botoho hami nadong di puluh naso berpenghunion roma alus ni napuna kapali didok makadongan ay na mga lulidek kedua na budari jadi na budari tarberengau matimus manang asap siap puluon ido bain na hupajono dopak kamu ay pasti adong dozol madisi inna rohak kurupani inna napunasa kapali ubege hamo kadongan roma sahalak sen nasida na tulu nasai toktong martangyangi ido ibana ma ida hamu ma basa ni Tuhani diramoti do hita nakpe marhite sopo nama tutungi lau sido dalan na padua kita siap pulo ai asap ni sopo nama tutungi do diberek na puna kapalon gabelasima dalata ruar nakis siap pului ubege amanginang hohom bana duai dang arong bedidok huhu mama nolosoli di bagasan rohana amok kadongan masih putih hota siap berita mardongap pudai hurok matuamu jojo dohita songos si dua halak nama cohok martangyangi olo do sipata hinorhon ni godang niak kana masa gawe tarajumi hira somaralus tangyakta bahkan pola tado naso diramoti Tuhani behita diak kana masa di nguluon HP jojo dakta sadari justru marhite sian hamaulon na tarupido mangula debata mangurupi jala mangaraboti pardalanan ninguluta di bagasa turpuho dipuji parpesalme donaking Jehovah hinorhon ni saluhu pabbehenan ni Jehovah di nguluna takas do dipakilalahon parpesalmen tukolat debata do natu mangaramoti ibana iduna di hati dakko di pamuhai ni turpuho di aisada na madok marha porusat tuho do awali Jehovah daktaga memura kau saliling-lilingna jala diuduti ibana musemadok dia tulu sayho magabe partano batoa diau tau inganan bongotak kutoktong nung ngapola di parbagaho urupam muau ai hodo partano batoaku jala haporusakku siani amanginang macetakas taida holat debatado na tau gabe partano batoan di rohani si Daud na manggurito pesalmenon debatado di rajumi rohana gabe pangurupi jala haporusanna gariada tahe sahat tuna padua honibana sirragam tahi-tahi ni parjahat songon na didok na diayat opat ale dewatakku saya palua maau siat tangan ni parjahat siat tangan ni pargeduk dohok si bahen gogo di rohani si Daud holat debatado na tau gawe pakirimon na jalanung ngasian siete-hetehon na masa di nguluna songon na didok diayat 5 ai hodo pakirimokku ale Tuhan Jehovah nalum ni rohaku sian siete hete hokku dada hola siete hete honna tahe gariada tagad dibortiat do pe ibana di haposi rohana do naung di parmudi de batanguluna songon na di hati dakkon di pangujungi ni turpu di onom nang mangucat de tu hodo au sia bortian hodo si parmudu au sia butuha di dainang sai hodo tok pujiokku hamok kadongan na pinarhamaul li Tuhan Yesus dang adok siak kitaon na lias sianak kana mabahen hita busi saon tahuton mabiar dohot na asing na dos pangatusyon na dohoti
Ahdo mabay busi saon, ahdo mabay tahuton, ahdo mabay mabiar manang marukil hita di nguluon. Nabodo marragam alus taringo tu suku-suku ni. Ay bodo busi saon jolma ala mamikiri artana. Jadi dakolan naso mararta na busi saon. Busi saon do na puna artai sian naso mararta. Ay buasa ay sotung di pabuak hala ano nartanay. Ido anggo di bagas rohana. Sotung ditakuna dewey. Jadi gabedang marhasonanga berohana hinorhon ni. Adong no na busi saon taringo tu parbudarian. Ahama allangon inna rupani. Yesui gabe isi ma allangon nate. Asing mazo na ngadong stok na di jabu. Bohama molo na holam marhais martuduk. Sonari, sinari, langon botari. Holam marsahit, isebe manariho di jabu. Adong do muse na busi saut taringot tu parsikolan ni anakkon. Busi saut taringot tu masa depan ni anakkon. Busi saut do akka nama tua, amanang lansia, mamikiri nguluna. Bohado nuai ngate, lewat do pesa kala dirnai, inna rupani. Apalagi dung di BG dongan danga parjolo, adigan nama au, ima anggo anadong di bagasar rohani. Melubu-lubu madorana, busi saud, mamikiri ujung ninguluna. Adong do muse akka doli-doli, manang akka nak buru, na busi saun ala sora mardapot, sirokak nitodina, hape umur lam martabba. Busi saud do hita manginang ala dangadok tahilala, si haposan na manguduon. Tuise mahita mangalu-alu, akka na pojok di rohaon. Pinabuat tudongan, donga petong dosongon iba. Dungi, didok muse hamok kadongan burjuro hapa buahon hapelas di pabuah-buah do tuak kana asing gabe ngadong be di lalarohan na gabe haposan ima sipata na jujuk mabek kita busi saud di perdalanan ning ulut taon hamu amang do taminang dang namad do asa gabe curiga hita tuak kadongan jolma palias mai alai memang tuk soboy do jolmai gabe parsigat tungatta molo pebui gabe perlindungan manang haposan martikki doi terbatas doi amang inang sialani manuaing marhiti jamitau ditogiho parpesal meddohita asa holan makkaposi depata mabahin ibana gabe partano batoan dohot haposatta sipata molo jolo suhar sian na dirohatta pihak kana masa di ngulutta unak pitor mabaik kesimpulan sadiri hita taringok tu napi namasa ni Tuhani songo si dua halak nama cowok martangiang di berita mardonga poda di bona ni jamiton nakkingan alai asa manoktong marohatta martangiang jala marpakirimun nama ngulu songo si daud di turpuhon manak songon sisa halak na somat sohok martangiang di berita mardonga poda manang ilustrasi nakkingan atong marhite jamiton diarahot dohita saluhut nanuaing asa manoktong marsigatung holat tu debata jala rajumotta pabuah holat debata do natuk pasonang jala pade makrohatta disudiragam nyakana masa di nguluon ay ibana do partano batoan jala haposatta ingok mahata natar surat di pesalmen 37 ayat 5 nama dok pasaha madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon atong tabahem matu hattai toktong gabe partano batoan toktong gabe haposatta asa tarbahik kita malua sian hasosahan dohot akan nama baik kita busi saon di pardalanan ni ngulut taon debatama mangaramoti hitau saluhuna amin.